Tu tousses, t'as la gorge en feu, ton premier réflexe est d'aller acheter un sirop anti-toux. Mais mauvaise nouvelle, de plus en plus de sirops anti-toux sont interdits. Ouais, interdit. Fin 2022, l'Agence européenne des médicaments a demandé le retrait de tous les traitements contenant du Folcodine, un antitussif. Pourquoi? Parce que cette molécule peut provoquer une réaction allergique en cas d'anesthésie générale. Et pas une simple éruption, un choc anaphylactique, brutal et imprévisible et qui peut être mortel. Le truc de fou, c'est qu'il y a des millions d'Européens qui en ont déjà pris sans le savoir. Un rhume, une petite toux, tu vas acheter un petit flacon en pharmacie et des semaines après, paf, une opération qui tourne mal. Les autorités sanitaires françaises ont tiré la sonnette d'alarme fin 2022, puis toute l'Europe s'est alignée. Les produits à base de Folcodine doivent quitter les étagères. Aujourd'hui, les pros de santé recommandent le miel, l'hydratation, l'air humide. Bon, c'est pas aussi magique, mais c'est bien plus sûr. Alors la prochaine fois que tu te sens pas trac, souviens-toi, parfois il vaut mieux laisser ton corps respirer. Mais dans tous les cas, n'hésite pas à aller en parler à un professionnel de santé.